Иры фарн хӕдахуыр дӕсныты сфӕлдыстадон конкурс райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Йӕ саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Ӕркасты архайынц сӕ курдиат раргом кӕнын кӕй фӕнды, уыдон иууылдӕр. Се хсӕн равзардзысты хуыздӕрты. Уыдонӕн фӕстӕдӕр фадат уыдзӕн республикон кӕронбӕттӕн концерты адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕнын. Саккаг сын кӕндзысты хӕрзиуджытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ныр та уал фыццаг къӕпхӕн ӕркаст. Абон ацыд Елхоты. Культурӕйы бынӕттон хӕдзармӕ ӕрбамбырд сты Кировы районы сфӕлдыстадон къордтӕ ӕмӕ аивадмӕ ӕмхиц чидӕриддӕр у, уыдон. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ дӕр уыди уым. Цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ ма бакӕсут. Аивадуарзджытӕн ӕхсызгон бӕрӕгбон. Абон Елхоты культурӕйы галуаны сӕ курдиат равдыстой Кировы районы аивадуарзджытӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыстытӕ, уыимӕ азарыдысты. Сӕ сӕйрагдӕр нысан конкурсы республикон гала-концерты бацархайын ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Основная цель данного мероприятия. Ацы конкурсы сӕйраг нысан у, цӕмӕй мах равзарӕм, аивад бирӕ чи уарзы, ахӕм адӕмы. Хъӕуты цы курдиатджын адӕм ис, уыдоны дӕр. Алы районы дӕр ис, сӕ бон горӕтмӕ цӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕ. Уыдонӕн ацы ӕркастыты дӕттӕм фадат, цӕмӕй сӕхи равдисой. Ацы ӕркаст арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары разамынды хъӕппӕрисӕй. Ацы конкурс арӕзт у хӕдахуыр адӕмы райрӕзты тыххӕй. Проект та йӕ тыхы бацыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уый фарон расидтис, цӕмӕй алы районы дӕр равзарой аивадон архайджыты ӕмӕ сын саразой ахӕм конкурс. Ӕрвылаз алы районы дӕр арӕзт цӕуы сфӕлдыстадон ӕркаст Иры фарн. Нӕ культурӕйы министрад дӕр, стӕй адӕмон сфӕлдыстадон хӕдзар мах аразӕм, тынг разӕнгардӕй бацыдыстӕм уымӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы хъуыддаг аразӕм, уый фыццаджыдӕр уый у, цӕмӕй республикӕйы цы хӕдахуыр артисттӕ и, цы коллективтӕ и районты, уыдонӕн афтӕ дӕр зӕгъӕн, ныфс сын бауадзӕм сӕ царды, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст ӕркаст фестиваль нӕу, ам хуыздӕртӕ фыццаг бынат, дыккаг бынат, стӕй ӕртыккаг бынат чи рцахса, Уыдонӕн нӕ республикӕйы хицауады номӕй лӕвӕрд цӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд премитӕ не сты, уыдон сӕйрагдӕр арӕзт цӕуынц, зӕгъӕм, коллективӕн кӕм дзаума, кӕм уӕлӕдарӕс, кӕм музыкалон инструмент, ома сын ӕххуыс уыдзысты сӕ коллективты куыст цӕмӕй рӕсугъддӕр цӕуа. Бафиппайын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы конкурсы архайджытӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Болататы Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр йӕхи хорз равдиса. Уыимӕ рагагъоммӕ цӕттӕ уа ацы конкурсмӕ. Бонӕй зӕгъӕм, ӕхсӕвӕй-бонӕй ам стӕм, архайӕм, чи сывӕллӕттимӕ кусы, чи хистӕртимӕ кусы. Цал аивады къорд нӕм и, алы аивады къорды дӕр архайӕм. Нӕ аивад размӕ кӕнӕм. Абон ацы ӕркастӕн хатдзӕгтӕ скодтой нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары уӕнгтӕ. Уыдон равзардзысты хуыздӕр архайджыты, цӕмӕй сӕ арвитой Дзӕуджыхъӕуы гала-концертмӕ. Уӕнгты хсӕн жюри разамонӕг Цӕриаты Валерий, проекты разамонӕг нӕ республикӕйы аивады сгуыхт кусӕг Битарты Ларисӕ, Уӕрӕсейы сгуыхт артист Булацаты Таймураз, нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусӕг Мамыхъуаты Людмилӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Абон ам цы архайджытӕ бацархайдтой, уыдонӕн дарддӕр сӕ бон уыдзӕн сӕхи Дзӕуджыхъӕуы гала-концерты равдисын. Уыимӕ ма уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдоны фӕрцы сфӕлдыстадон къордтӕ райсдзысты хъӕугӕ фӕрӕзтӕ сӕ аивадон равдыстытӕн. Къутӕртӕй Гаглойты Сергей ахӕм хабӕртты.